Halo guys, balik lagi di channel gue Iksora. Jadi video kali ini gue dan Mera akan mereview snacks yang lagi hits, lagi banyak, ya, lagi viral, lagi banyak diomongin orang. Dan snacks itu adalah snacks Al-Eldol. Snacks ini banyak diomongin orang karena mahal. Harganya yang menurut orang-orang itu mahalan. Dan karena gue penasaran, gue langsung beli dan review. Cuman gue mau minta maaf karena gue nggak bisa mereview tiga-tiganya. Jadi snack Al-Eldol ini ada 3 varian rasa. Ada singkong, ada ceker ayam, dan kulit ayam. Cuman gue udah kontak distributor resminya, itu kosong, cuma ada 2 ini. Dan karena gue nggak mau nunggu kelamaan, jadi gue langsung aja beli 2. Dan ya udah, kita review aja 2 ini dulu. Karena ini yang paling mahal 2 ini. Yang singkong berapa? Yang singkong itu 65.000. Oke, yang ini. Yang ceker 95.000. Oke, yang ini? Yang kulit ayam ini 85.000. Dan di sana di Instagramnya itu ditulisin kalau mau beli paket 3 itu harganya 240.000. Dan snacknya cuma segini nih ukurannya. Mungkin ini dia premium ingredient sekali. Mungkin ya, aku juga penasaran sih saya. Dan ini tuh kulit ayam, ceker ayam, dan singkongnya itu dikasih bumbu salted egg. Aku suka salted egg. Ya udah, langsung aja kita buka ya. Mari kita coba. Kita buka dulu sayang. Kalau yang ini nih, kayak gini ada yang bolong. Hah? Wah iya. Ini nggak tahu karena apaan sih? kirim apa kayak kurirnya atau apanya jadi penyok atau gimana nggak ngerti. Cuman ini bolong kan? Parah sih guys, ini parah sih. Ini gue nggak Saya kan baru tahu ini. Baru gue aku tahu. Iya, baru dikasih tahu, gue nggak mengada-ada. Ini gue baru beli dan bolong udahan. Padahal ini kan biar supaya awet kan? Supaya steril juga. Iya, kalau bolong gini kotor dong. Tapi bolong ini ya bisa juga karena pengirimannya, misal kurirnya naruhnya kurang bener atau dia kegencet-gencet jadinya kayak gini. Cuman ya seharusnya, mungkin ini saran jadi bisa di-prevent gitu loh. Mungkin ininya agak lebih turun lagi atau gimana gitu. Iya, oke, lanjut. Kita buka. Oke. Kita cobain yang ceker dulu ya. Kok baunya kurang enak? Kalau saya kita nggak sih begitu? Kurang suka. Aku juga. Mungin rasanya enak. Dan guys, ini tuh isinya cuma setengah doang saya. Cuma 80 gram rasanya. Iya, isinya cuma setengahnya doang. Oke, mari kita coba. Kocok dulu kali ya. Oh iya, pantas dari tadi gue tuh merasa kayak ini bumbunya mana? Kok nggak kerasa, ternyata belum. Terus kocok sebelum makan. Salah. Sorry, kita yang salah. Kocok. Mari kita coba lagi. 95.000 loh ini saya. Enak kok. Cuman rasa telur asinnya menurut aku kurang kayak dominan garam sama mentega. Kalau aku Sama dominan kulitnya, rasa kulit. kok biasa banget ya, nggak nemuin enaknya deh. Aku tuh suka banget salted egg loh. Aku tuh parah kalau ada salted egg itu tuh suka banget. Nah terus ini? Kayak enak tapi itu biasa aja. Bukan Iya. yang kayak mau lagi kayak gitu kayak. Iya, harusnya tuh snack biasanya kalau yang bener-bener enak tuh nagih, bikin bener-bener pengen lagi. Kalau ini tuh kayak habis makan langsung kayak ya udah gitu. Kalau misalnya nggak dikasih lagi sama temen gitu juga nggak apa-apa gitu. Tapi enak, crunchy. Aku kan gak suka kulit, tapi ini aku gak suka ceker, tapi ini enak. Ini sih lebih dominan rasa ceker goreng gitu gak sih? Terus bumbu telur asinnya itu agak kurang gitu. Nggak begitu kerasa ya sayangnya. Coba lagi. Aku kayak pengen nyari gitu loh. Nyari enaknya kan? Sama. Gue tuh kayak nyari enaknya di mananya gitu. Siapa tahu kita yang salah atau gimana. Ini bumbunya banyak. Coba. Ini jojo apa tuh mas? Kayaknya daun nih. Oh, daun kari. Kau. Ya B aja sih. Tapi nggak yang, kalau sayang kan nggak makan lagi juga nggak apa-apa gitu kan. Kalau aku masih mau. Tapi kalau untuk harga 95.000 Iya, kalau menurut gue ini ceker ini bener-bener nggak masuk
ke selera gue banget. Gue juga suka salted egg. Ini tuh balik lagi kalau dengan harga 95.000 dengan porsi yang cuman setengah dari ini doang dan rasa yang cuman kayak gini, gue sih kurang suka dan kurang worth it gitu. Udah, kita lanjut ke snacks yang kedua ya. Oke. Sekarang kita mau mencoba yang kulit ayam. Kocok dulu sebelum makan. Kalau kulit ayam aku suka pakai yang garing. Kalau ceker aku baru kali ini deh kayaknya makan keripik. Udah ya, cukup ya. Wah, bumbunya lebih banyak. Oh iya. Ya nggak sih? Tapi warnanya lebih pucat. Oke, mari kita coba. Sebelumnya, gua kan nonton salah satu video review gitu tentang snack ini. Dan snack ini tuh yang kulit ini, yang kulit ayam. Itu tuh kulit ayamnya masih ada bulu-bulu ayamnya. Dan itu menurut gue itu cukup apa ya? Bikin males aja gitu mau makan. Masa ayam masih ada bulu-bulunya masih gini loh. Ayamnya kan digoreng. Pas digoreng, Dadakan nggak? tahu bulat itu. Sombrat. Pas kulit digoreng emang bulu itu nggak hancur tuh sayang. Aku kurang paham deh. Sayang kan yang sering masak nih, kan ada bulu nih. Kalau bulu emang kalau digoreng tuh nggak hilang tuh. Emang gitu. Goreng dadakan lagi gimana terusan? Apa ya? Aku nggak pernah goreng ada bulunya, selalu bersih. Jadi nggak tahu. Cuman kalau bulu ayam kan nggak kayak rambut kita gini loh, yang kayak tipis ke bulu ayam tuh kayak ada yang keras-keras kayak tulang lunak. Oh, Kamu tahu kan? ya udahlah, mungkin gue yang kurang tahu ya. Ya udah kita coba aja sayang. Bentar, aku mau quality control dulu kalau ada bulunya aku Oh, makan. iya. Sekarang kita mau lihat apakah di snack yang ini nih masih tetap ada bulunya atau sudah diperbaiki oleh manajemennya. Semoga sudah ya. Semoga sudah karena Soalnya pengen banget coba deh. aduh sayang, Masih ya? masih Mau? ada masa. Nah, Nih. Ini bulu nggak sih? Ini bulu nggak sih? iya aku nggak kelihatan. Masa aku- Iya. Itu bulu. Aku nggak ada. Rezeki anak soleha. Apa aku tuker deh? Mau makan nih, mau nyemil terus. Oke, udah ini enggak, baru dimakan. Udah nggak sih? Apa aku kurang jeli ya? Aku takut. Ya udahlah, ini kayaknya aman nih. Yuk coba. Atau 2, 3. Kok kelas ya? Mungkin kulitnya tebal. Gua coba lagi deh, sebelum gua menilai gua coba lagi satu lagi ya. Cuman bikin pegamunya sih karena kekerasan. Bukan kekerasan kan, menurut gua juga kekerasan. Sekali lagi, siapapun yang punya bisnis ini, gua minta maaf, gua bukan bermaksud gimana-gimana, tapi gua mau cuman pengen mereview secara jujur. Ini menurut gue rasanya bener-bener belum bikin lagi, biasa aja. Isinya cuma sedikit banget, apa ya, bulu kulitnya itu loh, bulu kulitnya itu bener-bener bikin ini banget, bener-bener bikin risih banget buat kita makan. Bahkan sampai masa kita mau makan harus liatin satu-satu ada bulunya enggak. Jadi nggak bisa sambil Netflix and chill gitu Iya, loh. biasanya kan beli snack Netflix and chill kan. Netflix and chill kan nonton sambil pas nonton bulu-bulu kita makan bulu-bulu di lambung dan di usus kita ada Buluan. bulu-bulu ayam kan gimana gitu loh. Tolong deh. Tapi ini bener-bener dikit loh sini. Iya, dikit banget loh, parah loh. Kelihatan nggak sih? Coba deketin ya. Tuh. Itu cuma segitu doang. Itu kayak kalau Netflix and chill, filmnya baru pengenalan tokoh udah habis nih. Gak sampai pengenalan tokoh selesai mungkin. Udah selesai. Udah habis, kita udah gak punya snack dan kita udah oke. Where is my 85.000? 85.000 gue kemana? Tapi kalau untuk Sini kelihatan banget. wah parah sih kalau yang ini. Ini parah sih. Ih. Ini tuh kayak kaki laba-laba panjang gitu loh sampean. Ih. Gila sih yang barusan yang kita temuin barusan itu parah ya sayang. Itu benar-benar bulunya panjang-panjang dan oh my lord, langsung nafsu buat gue makan ini tuh Padahal hilang langsung gitu. yang ini si suppliernya apa siapa itu? Kayaknya Si vendornya colok deh. banget sih. Iya vendornya dia. Padahal tuh itu mau mencerminkan premium. Malah jadi kayak snack 5.000-an gitu yang nggak ada, bersih. iya, maksudnya nggak ada budget untuk quality control, budget untuk membersihin supaya benar-benar bersih, kayak minim budget. Padahal jualannya tuh 95.000, 85.000, target marketnya jelas banget A+. Masa ya? Mau lanjut cobain nggak? Nggak. Nggak ya? Aduh, Ini bumbunya lumayan kok, enak. coba. Aku mau coba bumbunya dong. Kayaknya kita kasih penilaian sayang. Kita
kita kasih penilaian untuk overall dan alasannya kenapa kita kasih nilai segitu. Kalau buat yang ceker, gue kasih nilai 6,5. 6,5 kenapa? Karena ya tadi harganya 95.000, isinya cuma setengah doang, sangat sedikit. Terus kalau menurut gue rasa bumbu saltadeng itu kurang berasa banget, terus masih agak keras gitu kalau buat gue ya. Tapi mungkin buat kalian bisa aja kalian, wah ini keras nih, snack keras, gue suka keras, kerak gitu. Semakin keras semakin enak. Ya itu menurut gue yang ceker nilainya 6,5. Sayang? Aku 8. Karena tadinya aku tuh nggak suka ceker. Terus habis itu aku nggak pernah makan snack ceker gini. Terus waktu aku pertama coba dan lihat kan dari tadi aku makanin terus, dari bumbunya juga ya lumayan. Tapi ya karena aku kasih 8, ya itu tadi packagingnya masih kurang bagus. Terus habis itu isinya juga nggak sesuai dengan harganya yang mahal. Jadi ya butuh pertimbangan banyak sih kalau misalnya aku mau beli ini buat snack doang. Jadi dari Dinda nilainya 8. Terus yang kulit saya, yang kulit ayam. Kalau buat gue yang kulit ayam nilainya 5. Kenapa 5? Karena kalau masalah rasa keras tadi hampir sama, nggak beda jauh sama ini. Buat gue ya, sekali lagi buat gue, mungkin buat kalian ini tuh nggak keras, tapi buat gue pribadi ini tuh terlalu keras dan rasa saltadengnya juga nggak begitu berasa. Tapi yang bikin dia drop banget sampai nilainya 5 adalah bulu ayamnya. Masya Allah, subhanallah. Itu oh my lord, itu benar-benar kayak ngedropin banget, bikin ilfil banget. Kalau gue ya, gue bikin ilfil banget, sorry banget. Karena ya itu, masa mau makan ada bulu ayamnya gitu loh. Jadi ya itu aja sih, kalau buat gue ini 5, maaf banget. Mungkin bisa jadi ini juga sih, untuk masukan dan untuk bisa ditingkatkan lagi. Diterimanya untuk supaya bisa ditingkatkan lagi. Iya, jangan dikiranya kita menjatuhkan. Betul. Kita review kayak ini kan mungkin karena harganya super mahal kayak gini, mungkin banyak teman-teman yang penasaran snack ayam dulu tuh gimana, tapi mungkin belum mampu untuk beli gitu loh tanya. Atau masih sayang dia mau keluarin duit 95.000 cuma buat beli snack, sayang. Jadi kita bikin konten ini tuh cuma untuk review gitu supaya kalian tahu ini tuh gimana snacknya. Kalau sayang berapa nih nilainya yang ini? 2. Kenapa 2? Karena drop shy banget sama bumbunya udah. Pokoknya nggak mau lah. Walaupun rasanya bumbunya tuh lumayan sama kayak ini, tapi begitu banyak sih, banyak pertimbangannya. Yang paling utama sih bulu itu. Jadi no. Panjang banget loh ini. Chefin. Ini tuh benar-benar kayak tahu nggak sih bulu manusia tapi yang udah sepuh. Bukan, ya itu kayak ya, rambut nenek, kayak rambut gulali yang rambut nenek. Rambut nenek gulali gitu, putih itu, dan itu tuh kalau gue pribadi sih ilfil banget. Coba sih. idea itu jilat. Ih, nggak mau lah sayang. Jadi bener-bener kayak no. Ini masih oke. Ya, yang jaga tuh masih mending lah ya. Gue sih sebenarnya tipe orang yang kalau ada snack atau makanan gitu yang harganya emang mahal tapi emang itu worth it, emang enak dan pokoknya value-nya itu ada gitu loh. Itu tuh gue akan tetap beli gitu loh. Buat gue nih yang tipe orang kayak gitu ngelihat ini kayak kurang worth it aja gitu. Mungkin kalau ya itu tadi porsinya mungkin ditambah aja atau harganya yang dikurangin. Oke, yaudah gitu aja guys review kita buat produk Alhamdulillah ini. Semoga apa yang kita omongin ini bisa jadi saran untuk manajemennya. Dan buat kalian yang penasaran mau coba, silahkan coba karena yang tadi kita omongin dari sudut pandang kita gitu. Ya, sudut pandang kita berdua. beda sama pendapat kalian. Iya, mungkin kalian pas nyobain beli ternyata enggak kok, enak banget, saltadengnya enak banget, cekernya empuk atau apa, itu sangat bisa gitu loh. Jadinya jangan telan mentah-mentah apa yang kita omongin. Ini review sesuai pendapat kita pribadi. Iya. Terus mungkin saran buat kalian juga kalau mau beli yang kulit ini mungkin agak kalian kasih jeda deh nantian gitu. Iya, nantian karena khususnya kulit ini itu kalian tunggu untuk supaya yang bulu-bulu itu tuh sudah diperbaiki. Karena gue yakin mereka nih pasti manajemen pasti sekarang sedang berusaha memperbaiki ini. Mereka nggak akan diem doang karena sekelas mereka gitu loh. Pasti banyak review ini pasti langsung akan diperbaiki. Jadi kalian tunggu dulu sebentar, kalian bisa cobain yang ceker dan singkong dulu. Tapi buat kalian yang nggak jijian orangnya, mungkin ada gitu ya. Beli aja langsung. Kalau nggak jijian ya. Karena tadi gue udah nemu lagi satu lagi yang super panjang banget bulunya. Gitu
Ya udah, gitu aja guys. Thank you banget kalian udah nonton video ini sampai selesai. Komen di bawah kira-kira kalian pengen kita nyobain nge-review makanan apa lagi yang kalian tuh penasaran, kalian pengen kita review. Kita pasti akan bacain kok komen-komen dari kalian. Buat kalian yang nonton video kita, ambil yang baik-baiknya dari video kita dan gak usah ambil buang jauh-jauh hal-hal buruk yang kalian lihat di video kita, oke? Because your life is your choice. Betul. Yaudah, jangan lupa buat subscribe channel ini Sora di bawah dan klik tombol lonceng di sebelah subscribe supaya kalian dapat notifikasi kalau gue upload video baru. Jangan lupa buat subscribe-nya Ra juga, kalian bisa klik di sini. Atau kalian juga bisa klik di deskripsi di bawah. Gue kasih. Terus follow Instagram kita juga di sini. Ya udah gitu aja guys. Thank you banget udah nonton video sampai selesai ya. Dadah. Get too scared.